Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ puˍ maˇ hk'ai ve kaꞈ k'awꞈ mawˬ leh teˇ pawˆ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ. Piˇ naˇ htawˇ aˬ puˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ. Aˬ sho-eˬ htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ piˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ, awˬ hk'aˆ kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ leh, yawˇ jawˇmawˇ ve yawˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ yaˇ miˇ heuˆ gaˇ ve chaw k'o awˬ hk'e, ngaˬ yaˇ miˇ aꞈ ca g'uiˇ daꞈ la, g'uiˇ daꞈ ve g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, miˬguiˬ kaꞈ teˇ hkoˇ peꞈ laˇ leh ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ nawꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ aꞈ chi hk'e te cawˬ ngehˬ a teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ laiˉ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ yaˇ miˇ oˇ ve daꞈ jaˇ, awˬ hkiˇ awˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, heuˆ gaˇ ve ceˇ a shu kaꞈ. Heuˆ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ leh awˬ hkiˇ hk'a dehꞈ shawˍ leh daꞈ jaˇ. Jawˇmawˇ naˆ ve awˬ nyi aꞈ gaˬ k'o, ca g'uiˇ daꞈ leh mvuhˇmiˬ g'aꞈ teˇ hkoˇ leh yawˇ yaˇ miˇ g'aꞈ peꞈ laˇ k'oˆ leh, awˬ yanˇ oˇ hk'e ve aꞈ tiꞈ ve aꞈ k'ai tuˬ ve gu a ve ceˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, jawˇmawˇ yawˇ k'oˆ a ve awˬ nyi aꞈ gaˬ la tiꞈ ve gaˬ htaˇ, teˇ mvuhˇmiˬ le le ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ, shaˍ hteˇ lonˉ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ laˬ ve ceˇ. Laˬ leh awˬ hk'e, yaˇ miˇ chi aꞈ g'uiˇ daꞈ k'o, ngaˬ yaˇ miˇ chi aꞈ g'uiˇ daꞈ leh g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ g'aꞈ teˇ hkoˇ leh ngaˬ yaˇ miˇ chi aꞈ kaꞈ peꞈ laˇ tehꞈ hk'e k'oˆ piˇ a teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ yaˇ paˍ g'uiˇ daꞈ a k'oˆ ve ceˇ. Yaˇ miˇ oˇ ve awˬ shehˍ ma daꞈ leh heuˆ kaꞈ heuˆ gaˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ yanˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ oˇ ve aꞈ g'uiˇ daꞈ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e, jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ lawˇ g'uiˇ a k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ g'aˇ tuˬ dawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ oˇ ve teˇ nyiˇ shehˆ k'oˆ leh g'uiˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ yaˇ miˇ aꞈ g'uiˇ maˇ g'a ceˇ. G'uiˇ maˇ g'a leh dawˇ maˇ tawˆ leh teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ teˇ piˇ a ve awˬ hk'aw hk'e teˇ g'aˇ k'awꞈ jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Yaˇ miˇ chi daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ leh yawˇ lehˬ g'uiˇ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ a ve ceˇ. Oˇ hk'e dawˇ tehꞈ, teˇ pawˆ lehˬ jawˇmawˇ a miˇ k'awꞈ chaˆ piˇ a leh teˇ nyiˇ shehˆ k'oˆ piˇ a leh g'uiˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˇ maˇ g'a ceˇ. Yaˇ miˇ oˇ ve aꞈ g'uiˇ gehˬ jaˇ g'uiˇ maˇ g'a ceˇ. Laiˉ mvuhˇmiˬ chaw haˉ laiˉ g'aˇ laˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ ve, chaw haˉ hk'a dehꞈ daꞈ ve yaˇ paˍ chaw haˉ teˇ g'uiˬ, paw leˬ yaˇ teˇ g'uiˬ laˬ ve ceˇ. G'uiˇ daꞈ maˇ g'a ceˇ. Yaˇ miˇ oˇ ve aꞈ hk'e te, mehˇchawˇma yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ceˇ. Ngaˬ g'uiˇ a nyi, ngaˬ g'uiˇ a nyi, nawˬ hui maˇ g'aˇ k'o k'oˆ leh, jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ, shaˍ hteˇ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te g'uiˇ g'aˇ te, ngaˬ hui hk'e caw caw caˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ shaˉ daꞈ ve chaw kaꞈ g'uiˇ maˇ g'a, nawˬ htaꞈ ma te hk'aˬ hk'e te g'uiˇ g'aˇ te k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ yaˇ, mehˇchawˇma yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ g'uiˇ a nyi a k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ ve yaˇ tsuhˇ ma kaꞈ g'uiˇ maˇ g'a kaꞈ yawˇ htaꞈ shu hpoˆ g'uiˬ daꞈ ve ceˇ. Yawˇ hk'e ve kaꞈ shu htaꞈ ca g'uiˇ a nyi k'oˆ leh g'uiˬ daꞈ, g'uiˬ yawˬ ve ceˇ shu. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi awˬ hk'e, jawˇmawˇ yaˇ miˇ oˇ ve shaˍ tiꞈ hk'e lehˬ maˇ te shu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, chi ma ma awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ kaꞈ g'uiˇ maˇ g'a, yawˇ hk'e ngaˬ ca g'uiˇ a k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a hehˉ dawˇ leh yawˇ a yehˉ yehˉ jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi kaꞈ g'uiˇ ve ceˇ. G'uiˇ a g'uiˇ a leh awˬ hk'e, mehˇchawˇma yaˇ paˍ oˇ ve g'uiˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai laˇ k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ yaˇ miˇ oˇ ve g'uiˇ k'ai laˇ k'o, mehˇchawˇma yaˇ paˍ ehˉ chi a puˉ suhˍ teˇ suhˍ lo peu piˇ a ve ceˇ. Hk'e k'o jawˇmawˇ yaˇ miˇ awˬ yaˇ miˇ ma teˇ ceuˬ iˉ suhˍ maꞈ jaˇ pa taw iˉ suhˍ ca g'awˆ lehꞈ chehˇ ceˇ. Yawˇ hk'e g'aˇ tuˬ maˇ heˆ hk'e dawˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ, iˉ suhˍ ca g'awˆ lehꞈ chehˇ leh yawˇ g'uiˇ ve ceˇ. K'awꞈ g'uiˇ teˇ taw k'awꞈ gaˬ teˇ yanˇ, mehˇchawˇma yaˇ paˍ chi iˉ suhˍ a puˉ suhˍ teˇ suhˍ k'awꞈ yuˬ yawˇ g'uˇ suhˍ lo peu piˇ a k'o, yawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi g'awˆ lehꞈ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ a yehˉ g'uiˇ kaꞈ g'aˇ tuˬ chi hk'e ve awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ yawˇ hk'e caw maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ve chaw, awˬ g'aˇ shaˉ chi naˉ naˉ daꞈ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ g'uiˇ maˇ g'aˇ ve oˇ hk'e dawˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e dawˇ leh teˇ pawˆ lehˬ iˉ suhˍ teˇ suhˍ k'awꞈ lo peu a leh, awˬ yanˇ gaˬ la ve awˬ ti gaˬ la paˇ teˇ htaˇ, mehˇchawˇma yaˇ paˍ ehˉ chi ve yawˇ g'uˬ feu g'uiˇ a ve yawˇ g'uˇ suhˍ gaˬ ve ceˇ. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi yawˇ htaꞈ maˇ g'a taˍ dawˇ leh, a yehˉ te a dawˇ leh hk'awꞈ nawˉ leh ve yaˇ paˍ oˇ ve, mehˇchawˇma yaˇ paˍ oˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ piˇ leh, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ g'aˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui hk'e te tuˬ maˇ yaꞈ. Haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ geu maˇ nawꞈ, paw ve sha ve kaꞈ awˬ geu maˇ nawꞈ. Haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ la, puiˉ dawˇ kaꞈ g'a caˇ la ve, teˇ nyi k'o G'uiˬsha bon naꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw ca k'oˆ ve k'o, shu g'uˇ suhˍ k'ai ve chaw shu hk'awꞈ nawˉ law g'a chehˇ la k'oˆ ve, hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te-o. Bon yaˇ suhˉ yaˇ, awˬ piˍ awˬ mawˇ kaꞈ yaꞈ nyi g'uˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ, bon yaˇ ca te la ve hk'awꞈ nawˉ chehˇ la puiˉ aˉ tehꞈ k'oˆ ve, shu g'uˇ suhˍ chehˇ shu hk'awꞈ nawˉ leh la k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve hk'awꞈ nawˉ leh la mehˍ. G'uiˬsha ca ve kaꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a leh tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ cuˇ caˇ sheˍ mehˍ tehꞈ, yaꞈ puiˉ aˉ awˬ g'aˇ chi hk'e peꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.